The Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma arrived in Tripura on Friday after his treatment at the Delhi AIIMS hospital for 1 month. The Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma was overwhelmed with gratitude because he was warmly welcomed at the MBB airport on Friday. The Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma was doing his health treatment at the Agartala GB hospital. However, he was referred to AIIMS hospital in Delhi because of his severe health issue. The Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma arrived in Tripura on Friday after his treatment at the Delhi AIIMS hospital for 1 month. The Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma was overwhelmed with gratitude because he was warmly welcomed at the MBB airport on Friday. The Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma expresses heartfelt gratitude and thanks to the people for praying his health and get the fastest recovery, which is how today he safe return in the state with good health. Joto Tripura hasteni ani joto lukurokno ani bagwi ang sak chayani bagwi joto norok surimani bagwi ang tabukno Delhi AIIMS ni tabukno discharge manwi phaikha. Joto lukurokno belai belai hambai, ani sak chaya norok surimani bagwi belai no ang ham phaikha tabuk norokni ashirbad bai. Tabuk nokni ashirbad twi tabuk teisa kamo ang teisa hapao nokhornai. Agini se ba tabuk sak bahai? Belai sak chaya tongmani mas kaisa dore ang Chennai o tongmani tei AIIMS o tongmani norokni surima bai, joto lukurokni surima bai ang tabuk totarani operation khaiwi recovery wngwi Ishwarni ashirbad bai, Bhagwanni ashirbad bai ang tabuk teisa Tripura hasteo kiphilwi phaikha tabuk. Belai belai hambai norokno joto, joto lukurok ani khajani takhuk tei bukhuk songno. Belai belai hambai. Hamya khlaimani sal bwswk wngkha sir? Prai mas kaisa wngkha ang thanai 5 tarikni simi ang wngmani nokhormani tini ang Tripura hasteo phai sokphaikha. Ang norokni jotoni ashirbad nokni duaima bai tabuk ang twlwk twlwk khe hamwi phaikha. Belai belai hambai jotono. The Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma was overwhelmed with gratitude because the people of his constituent assembly warmly welcomed him at the MBB airport with the flower garlands. Reported by Biplab from Agartala, Chini Khorang.